Northern Range Dolamara arlo aklele thengpi kanghu kilitpik ajok ingnam araikom asaikhi atum pen ajo apor patrolling kedambom ahut risak athengpi kanghu kenepdamlong. Assam along thengpi ke-ongnei mate nampi namdur kethenei alongri pulote Karbi Anglong henlo. Lapen Karbi Anglong angbong arve kejangnei alongri pulote Nilip lapen Duarbagori constituency henlo. Bonta kedamtang ningkan pho aphrang pen inglong ajo thengpi kethe jasemet, risak, inglet lapen kaprek ador kedo athengpi haihui rat atum kachoklem athai ave ajok rok inghusi Golaghat, Jorhat, Nagaon alongri chojordam rintilo. Pimpur damde kedamtang aningkan ko-an one ke pusi forest asor lapen police atum pen sita chipi chipajirsi choklembomlo. Sita non malom kopi koson chetonte pen lone ingnam asaikhi atum ajo phirlo dode sangse thengpi kanghu atum aphan kenepdunlok pusi birta ripdunlong. Lapu-an keton kelang kapasik sita Diring lapen Kaipholangso anatsi kanghu athengpi keponpon puta joijoi pen birta longdun. Lasonsi halapu pherangke abitung atum saikhi aphan lamthe karjupon ahut nelitum nepbomji lapen ritarlebomji puta nangthan nangpachinidun. Pen methang gari pen sita, gari ave pen sita, methang gari pen sita nelitum patrolling dam-iklo pu Dolamara arlo nathu. Lapen penang apor lapu Dolamara arlo nelitum along along humri damlo, humri damdet aphi along prai baji 2 malom alam. Nelitum pu malasi anat dam ma hadak thengpi ingsom hini thektekang long. Thektekang longlok pen amat loge loge nelitum adung arai mane monit dui mane pu diamlo. Bonsita monit ke bang theklongdetlo. Lasi nelitum truck, four wheeler truck bhara kurisi tuwi ajo amatsi nelitum dak amat vandetlo lapen range along non amat aga athengpi abang van-iklo. Nelitum ta karjulongle kali, arjulong bonsita government employee ta kompik nelitum lapen department agari ta ave. Methang gari pen un-an ke nelitum ta bor-ilo. Lapen ke non lason dasi nelitum ta un-an ke aphi, mo aphi ta bor-ithu. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.